El conocimiento de los sonidos que constituyen nuestra lengua nos permite a nosotros evitar errores cuando los utilizamos en el contexto oracional. Es por eso que debemos recordar que estos sonidos o fonemas, cuando se emplean en el acto elocutivo, se agrupan en unas secuencias denominadas sílabas. La sílaba es la mínima unidad de pronunciación del habla. Por ejemplo, en la palabra cauteloso tenemos 4 golpes de voz. Cada golpe de voz corresponde a una sílaba. Entonces, identificamos la sílaba con cada emisión, con cada golpe de voz en el proceso de articulación de una palabra. Esta sílaba está constituida por 3 partes: el margen anterior, el núcleo y el margen posterior, que, si ustedes gustan, pueden anotar, tradicionalmente se conocen con estas denominaciones: cabeza, cima y coda, aunque ahora no se emplean mucho. Para poder establecer estas partes, voy a emplear algunas palabras. Voy a usar las sílabas finales. Por ejemplo, si nosotros tenemos la palabra tocar, ahí está, tocar. El núcleo, como señalamos al diferenciar vocales y consonantes, el núcleo siempre va a ser una vocal. Y aquí están las consonantes cumpliendo la función de márgenes silábicos. Esta es una sílaba completa, pero a veces falta un sonido. Por ejemplo, en la sílaba final de beso tenemos margen anterior o cabeza, tenemos núcleo o vocal, pero no existe margen posterior. Si nosotros tenemos, a ver, la palabra, la palabra leal. Ahí está. Existe el núcleo, existe el margen posterior, pero no tenemos el margen anterior. Recuerda, siempre hay por lo menos una vocal en la sílaba del español. Puede faltar el margen anterior, puede faltar el margen posterior, pero lo que nunca falta es la vocal o núcleo. ¿Y por qué he dicho que puede haber por lo menos, o debe haber por lo menos, una vocal? Porque en algunos casos se presenta una sucesión. Por ejemplo, si la palabra fuera canción, entonces tenemos margen, núcleo y margen. Es decir, tenemos nosotros, ¿qué cosa? Tenemos nosotros un núcleo compuesto. Y podría haber también una parte consonántica, un margen que sea compuesto. Por ejemplo, compras. El margen es compuesto. No vayas a decir margen, núcleo
y margen. No, no, no. Recuerda, el núcleo siempre será una vocal. Se pueden presentar entonces secuencias de consonantes o secuencias de vocales. Estas son las que a nosotros nos interesan, las secuencias vocálicas, que pueden ser homosilábicas o pueden ser heterosilábicas. Homo significa igual, homogéneo, homosexual, homólogo. Si decimos que las secuencias son homosilábicas, lo que queremos dar a entender es que esas secuencias pertenecen a la misma sílaba. Y estas secuencias son el diptongo, que es la pronunciación de dos vocales en una sílaba, y el triptongo, que es la pronunciación de tres vocales en una sílaba. Este diptongo, según como esté constituido, puede ser creciente o decreciente. ¿A qué se debe esa clasificación? Si es creciente, significa que el sonido va de menos a más, así. Y si es decreciente, va de más a menos. ¿Y cómo se establece? Según el tipo de vocal que da inicio. Recuerda, las vocales pueden ser abiertas o cerradas. Las abiertas también se denominan fuertes. A, E, O, sale más aire, mayor sonoridad, las abiertas son fuertes. I, U, la boca se estrecha, la boca se cierra, sale menos aire, la sonoridad es menor, por eso las cerradas son también débiles. Mira estos casos: cielo, diodo, fiasco, duelo, cuota, suave, diurno, cuita. Aquí te habrás dado cuenta de una peculiaridad. En estas secuencias, primero está la vocal cerrada y luego la abierta. Por lo tanto, no hay duda de que se trata de diptongos crecientes. Pero aquí vemos que son dos cerradas. Cuando esto ocurre, atención, si las cerradas son diferentes, o sea, la secuencia es I, U, I, necesariamente es un diptongo. En estos casos, la segunda vocal siempre tiene un poco más de sonoridad y por eso se clasifican como crecientes. En el diptongo decreciente se produce este fenómeno al revés. Por ejemplo, laurel, caimán, bow, oiga, deudo, peine. En el decreciente, como puedes ver, siempre está primero la vocal abierta. Aquí tienes tú los 14 casos de combinaciones dictongales, ¿ya? Estos son los 14 dictongos del español. En el caso del triptongo,
Como ya hemos dicho, debe haber la secuencia de 3 vocales. Pero atención, mucha atención. Siempre será vocal cerrada, vocal abierta y vocal cerrada. Repito, cerrada, abierta, cerrada. Es la única forma en que se constituye el triptongo. Y estas vocales pueden ser iguales, estas cerradas, iguales como en apreciéis, o pueden ser diferentes, como en guairuro. Otra cosa, recuerda que cuando la Y se encuentra al final de la palabra, representa el sonido I. Por ejemplo, en buey, así como en rey, carey, pacay, se forma también una secuencia de vocales. Acá, cerrada, abierta, cerrada. La secuencia heterosilábica se conoce también como hiato. Y existen 2 clases, el hiato simple y el hiato acentual. El hiato simple se constituye cuando separamos hetero, diferente. La secuencia va en diferentes sílabas. El hiato simple, entonces, se constituye cuando separamos las vocales sucesivas. Cada vocal constituye núcleo de una sílaba. Por ejemplo, en caoba o en creer. ¿Y de qué te das cuenta? De que estas son vocales abiertas. Ahí tienes el primer caso de hiato. Cuando las vocales son abiertas, siempre se separan. Son vocales abiertas sucesivas, corresponden a sílabas diferentes. Y aquí podemos colocar tiito. Y aquí colocamos duumbiro. Ahí también tenemos ejemplos de hiato. ¿Y ahora de qué te das cuenta? De que ese hiato está constituido por vocales cerradas o débiles. Pero cuando se juntan cerradas o débiles, ¿no es un diptongo? Mira la diferencia. Para que constituya un diptongo, las vocales cerradas son distintas, secuencia IU o secuencia UI. Pero si estas vocales cerradas son iguales, II, UU, entonces se separan, constituye hiato. El hiato acentual, que algunos llaman adiptongo, se produce cuando el diptongo se rompe, el diptongo se separa. ¿Y por qué la secuencia homosilábica se rompe? Porque la mayor fuerza de voz o acento recae en la vocal cerrada. Por ejemplo, en palabras como caída, púa, lío, reúne. Al acentuar la vocal cerrada, digamos que la hacemos fuerte. Si tenemos 2 fuertes sucesivas, sabemos que deben separarse para constituir cada una núcleo de una sílaba diferente. Hiato acentual. Para concluir, sobre la sílaba debemos señalar cómo se clasifica. La clasificación obedece a 3 criterios. Tomando en cuenta la ubicación del acento,
La sílaba puede ser átona o puede ser tónica. Esta sílaba en la que recae el acento es la tónica. Aquellas que no tienen acento, átonas. Según la terminación. En la palabra tratos, observas que una sílaba termina en vocal y la otra sílaba termina en consonante. La terminación me permite clasificarlas en vocal abierta, esta de aquí es abierta, también se la llama libre o directa, y esta de acá se llama cerrada, trabada o indirecta. El último criterio toma en consideración el número de letras. Si hay solo una letra, monolítera. Si hay dos, dilítera. Si hay tres, trilítera. Si hay cuatro, tetralítera. Puede haber una sílaba de hasta 6 letras.